dan para bunda, balik lagi nih di Raja Perabotan. Sekarang kita mau ngasih tahu salah satu produk kita, Supra 18 piece. Ada dua varian warna, ini merah dan ungu. Sekarang kita buka ya. Nah, sekarang kita buka ya dusnya. Di dalam dus ini semua kemasan masih terplastik dan ditutup kaca pun juga ada bubble-nya, jadi aman. Oh iya nih, gue ditemenin temen nih. Hai. Namanya Windra. Namanya Windra. Gue yang punya Raja Perabotan. Tapi nggak apa-apa ikut. Apa ya? Ya, bantuin nih soalnya Supra 18 itu banyak banget. Banyak banget. Jadi memang lengkap buat kita. Ada apa aja, Il? Ini ada oven ya, panci yang ada kupingnya. Bisa buat bikin sop, buat bunda ya. Tutup aja juga ada. Terus ada gini juga nih, mixing bowl. Ini buat ngaduk adonan, terus telur juga bisa di sini nih. Ya, jadi bisa bikin kue juga di sini. Apalagi ya? Ini ada sapu nasi nih, nanti kayak buat wadah nasi pastinya. Nah, ada teko ini teko kolora sebenarnya nih. Sebenarnya di Raja Perabotan dijual terpisah juga. Cuman ini dibuat satu set sama pabrik ya lengkap. Ini kapasitasnya 2 liter, bisa bunyi gitu. Jadi kalau ya? Jadi bunda tahu kalau ini udah matang, wah udah bunyi dia otomatis. Apalagi banyak banget soalnya. Yang biasa bikin mie instan ya nggak? Pasti paham lah. Ini sospen buat bikin mie instan, simple banget. Ada tutup kaca juga. Tutup kaca. Lanjut, ini ada apa itu ya? Fry pan ya. Buat tumis-tumis, buat goreng telur juga bisa. Nah, tumis goreng telur segala macam bisa. Iya. Lanjut. Nah, ini ada stir wok. Stir wok ini ukurannya gede nih. Gue juga lupa ukurannya berapa nih. Cuman ini dilengkapi sama wire rack. Wah, bahasa kerennya wire rack. Ini sebenarnya peniris. Jadi kalau habis goreng bisa taruh di sini gitu. Jadi minyaknya jatuh lagi di sini bisa dipakai, nggak kebuang. Terus ada ini saringan. Nah, ini juga sama sebenarnya, bisa buat nirisin, juga bisa buat ngambil nirisin mie. Nah, tuh kan sepaket gitu. Jadi lengkap banget. Terus di sini dikasih spatula juga nih, spatula nilon. Jadi dia nggak akan gores, ya kan? Nggak akan gores si wajannya atau tahan panas juga tuh ya? Tahan panas. Jangan khawatir, ini nggak akan melewat gara-gara kena minyak. Terus ini ada centong juga nih. Nah, tadi kan dikasih das oven buat bikin sop. Nah, ini ada centongnya juga. Kemudian ada capitan nih. Kadang-kadang orang bilangnya tong. Nah, kita bilang capitan aja. Ini juga bisa buat goreng-goreng. Nah, ngambil pakai ini bisa. Terus, nah itu dilengkapi pisau. Nah, tuh lengkap sekalian buat. Jadi kalau mau bikin bumbunya, bawang, kemudian ada kentang bisa ya. Itu ada pilernya juga nih, pengupas. Pengupas ya. Jadi lebih gampang. Ini ada lapisan keramik juga ya? Ada lapisan keramiknya, juga ya. Jadi dia anti karat kan, ada lapisannya. Kemudian ini ada telanannya, jadi bunda ya udah mau belinya udah lengkap satu paket ya. Wah, mantep nih. Oke. 18 piece-nya ya. 18 piece-nya udah lengkap semua. Dan bahannya sih bahannya stainless, awet ya. Kemudian desainnya juga modern banget nih ya. Modern. Iya. Modern. Dia ngantarin panasnya juga nggak? Nah, udah banget ya. Betul. Keunggulan Supra kebutuhan bahan stainless tuh gitu. Jadi kalau dikasih panas itu cepet, panasnya cepet. Ada pengantaran panas ya. Berarti cepet matang dong. Merata matangnya, nggak sebelah sana matang, sebelah sini gosong. Wah, kalau gitu gimana? Wah, itu bahaya tuh makanya. Jadi udah paling cocok ini. Oh iya, sip. Terus juga dibersihinnya juga nggak susah dong. Dibersihinnya gampang, pakai spons aja, dilap pakai pembersih, ya kan. Mama lemon mah, apa yang pokoknya pakai apa aja boleh, santan boleh, mama lemon boleh, terserah gitu. Tebel juga ya kayaknya nih ya. Tebel ini jadi stainlessnya bukan kaleng-kaleng, stainless bukan, panci bukan kaleng kan. Pokoknya 18 piece bukan kaleng-kaleng lah ya. Berarti ini semua multifungsi buat perlengkapan dapur bunda. Iya kan, buat masak udah komplit. Iya.
Mungkin itu aja review dari kita untuk 18 piece. Sampai jumpa di video berikutnya.